Kubor nagaslem jong unong san Hima. Minta kasngi ka Khasi Students Union Jrong Unit. Hadin baklaya jing ijor na kawi ka Samla Khasi, ka baterai kawi ka petrol pump, ka badan New Hill Jrong. Halor ka jing Jrong kati balik klem okor uwi Jylla, u baterai ka mo manager kati ka petrol pump, ya kati ka Samla. Kumta na kaliang kaseng marmar kalahir siya kati ka jaka, na kumta ban kilito kit, ya kati ka jingja. Halor kani na kaliang kaseng hadin bakla dap tokit kalalap ba omdi tangi kini kasamla ba uti dakar lada blek klemakor hendrai bun kiwi pat kiblami na ketika jakatrai tang namar ba uti dakar ulek klemakor ki kumta kaseng kala ajing sedang bating yo tu Jylla ba khaju kopor kaseng kala be kam pat phami no hisendan yo tu Jylla napo kabri nyautrap ha khaju hi kasngi na kaliang kaseng kala maham ya baro ki batre apo kabri nyautrap bakem di banjurong keti balek klemakor ya kilok kemi kijangi Badah kaju kopor kasang kala kentu ikitu Samla Khasi baro. Kibai kendo ya kum kate kijing sya lek klem akor. Ha kibar Jylla ba kide ban mi syakman klem jing syap ting ban ujor sya kasang. Kenang ba kasang kan yo ban ajing senang bating ya kibar Jylla. Na kaleng presiden ka KSU Jrong Unit Samla iwan mi pawa. Ulapan pau ba kajing nut kibar Jylla ban syam kabu ya Samla Khasi. Day namar ba kem jinut ban mi syakman ban ujor sya kasang. Kini kapani obor bat pensilur ya kibar Jylla ban lekat bakimon ya Samla jungi. Mentak sengi ngi nagaliang jongka KSU Jrong Unit ngi layo kawe kajing ujor ni wei kena Samla Khasi kentai ibadan kat pras men kerta baik itre yang teh apa petrol pump New Hill Jawai utai manager ulah jongti ya ite kena kumta ngi nagaliang jongka sengi ngi klam depan slam ngi lalit marmar juga tega jaka ngilat keli tekit ngilalap badai ule ya kajing sisya kumbaya tu te kena andre omdai be ile tang ite iwe kena ile ro yikiwe te kumta ngi nagaliang jongka sengi ngilai kajing seneng tega pateng uni dukhar bat ngilabe ro marmar uni dukhar minta kesengi te kumta ngi nagaliang jong kaseng ngi sngowan penram jur kini ki kam pemang ki jingle jong kini ki karpo poi ni kini ki khala jai ki bawan syam po ganaka briu nyotrat te kumta ngi nagaliang jong kaseng ngi kentu ki kena Samla ni ki temen kino ki pamat ya kum kini ki jingjia ki bom sngo tenang ba kini ki karpo ki bawan le kum kini ki jaikam ki deban mi syakmat ban yatho yang i kaseng bangin le ke jingdang kam ba ngin ai de kapateng kini ki bale kini ki kam riunal te kumta ngi nagaliang jong kaseng ngi maham kini ki kharpoi kini ki Jylla ki bawan po kan bri nyotrat ba kimdai ban le kini ki jaikam lada ngilap in penstom ki katkum ka bo bangin la banle ya kita ki Jylla lada ngilak nang ni khmat ya uno Jylla kamdei bangin ai tak kajing senang bat ngin le sisho ya ka ba kham teng ban ka ba ngile ya uni uai tukumta bat kamdei sho bandan kum kan kajing jia apo kan ka bri un trap chung